Sentru Nasionál Matan Ospitál Nasionál rejista pasiente 5000 resin ne'ebé iha problema ho matan. Tuir dadus husi Sentru Nasionál Matan Ospitál Nasionál, iha tinan 2024, ospitál ne'e halo atendimentu ba pasiente 12.000, husi númeru ne'e pasiente konsulta 7000 no pasiente foun ne'ebé Departamentu Oftalmolojia Ospitál Nasionál rejista iha tinan 2024, hamutuk 5000 resin mak problema ho matan. Xefe Departamentu Matan Ospitál Nasionál hatete, kauza ba problema matan ne'e kontribui husi klima ne'ebé Timor-Leste iha no hahán ne'ebé mak komunidade konsumu la iha balansu. Pasiente sira ne'ebé kazus katarata, iha fatores barak ne'ebé ke kontribui ba moras katarata. Ida mós idade, idade ida-ne'e ita labele muda. Ne'ebé no mós tanba ita-nia iha, ita-nia besa, rai ne'e manas, entaun dala ruma ita la'o loron manas, la uza protesaun, hanesan ókulus, metan, entaun loron ne'ebé manas liu, entaun ho nia radiasaun ne'ebé maka'as bele estraga ita-nia lente orijinál. I tuir fali fatór seluk mak hanesan hahán sira ne'ebé ke ita konsume, dala ruma ita konsume sira bolu karboidratus ne'ebé barak liu, vitaminas no proteína sira ne'ebé ke atu sustenta ba lensa ne'e nia sustentabilidade ba ita-nia lente ne'ebé ke para atu hodi haree moos ne'e ladún, entaun ne'e bele impaktu ba ita-nia lensa. Ou balu mós tanba hetan trauma, baku husi buat ruma, ai ruma, ba to'os laran ou ba halo servisu la uza protesaun, entaun ne'e risku boot. Husi pasiente sira-ne'e, maioria halo operasaun iha Timor, iha pasiente 10 resin mak presiza halo operasaun iha rai-liur. Lista ne'ebé ita durante ne'e ita halo transferénsia, hanesan uluk ha'u mensiona katak iha pasiente 10 ne'ebé ita, 15 pasientes ne'ebé ita halo referral ba rai-liur. I agora tanba ita iha pasiente barak mós ke pendente hela atu haruka rai-liur, tanba ita dala ruma junta médiku agora la iha junta médiku, enkontru regulár, entaun pasiente balu, kuaze sia ou 10 resin ne'ebé ke ita pending hela, seidauk bele haruka ba rai-liur. Maibé ita tenta nafatin para ita-nia kolaborasaun ho, liuhusi junta médiku, bele halo kolaborasaun fali ho ospitál sira ne'ebé rai-liur, para ita bele haruka fali ita-nia pasiente sira ne'ebá, tanba tratamentu balu ne'ebé ke avansadu liu, labele halo ne'e, tenke haruka ba rai-liur. Maioria pasiente be transfere ba rai-liur ho problema iha matan ne'e, liuliu ne'e, iha, sira bolu iha subespesializasaun, ne'ebé ita bolu retina detachment, pasiente ne'ebé ho diabetic retinopatia, ne'ebé ho sira bolu vitreous hemorrhage, ou pasiente ne'ebé ho, iha idade labarik ki'ikoan, ne'ebé ho retinoblastoma, tanba ita labele halo radiasaun ou kemoterapia ou radioterapia ne'e, entaun ita haruka ba rai-liur, para bele halo tratamentu ne'ebé avansadu liu ne'ebá. Husi pasiente matan 12.000 resin ne'e, iha pasiente feto 6000 resin, no mane 6000 resin, no husi númeru ne'e, maioria ho idade adultu no labarik besik 1000. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.